IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Addan iti sungba ti Ilocos Norte Agricultural College iti pasukin Ilocos Norte pakaseknan ti viral a video dagiti duang estudyante nga agdindinanog iti video ket makita nga inaribungbungan isuda dagiti kakadwadang estudyante kabayatan iti panagdindinanog da magigan pa dito iti panagpaaraya ta dagiti daddumang estudyante idinto tagbibuya laeng dagiti daddumang ubing basarte statement ti pagadalan ket manarimaan ti investigasyon ken napaayabanen dagiti naganak dagiti duang estudyante pakairamanan ti MSWDO iti pasugin Ilocos Norte gaputa dagitoy ket menor de edad kabayatan na nakabantay dagiti kapulisan iti ruar apaset ti pagadalan idi an napasabak iti insidente ngem daksangga taawa na pulos iti rapan ng paguni kadakwada tapto eri kasta ket maanawa dagiti dagkakabil no pay kasta ket agtultuloy iti anti-bullying campaign ti nailian na pulisya kadagiti pagadalan iti nasa nga ili nagpanawagan ti pagadalan asaan kuman nga agkomkomento dagiti netizens iti sana pudno maken makapababati moralidad asar sarita. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.